Tío, pensé que esta risa del Ñengo Flow era full efecto. Pero vean cómo quedé sorprendido. Pero ¿cómo hago para tener una risa como Ñengo? Ya que en YouTube hay todo. Te apuesto, pero te apuesto que ahí debe haber un tutorial cómo reírse como Ñengo. What? Look at this. A ver, déjeme intentarlo. What the fuck? Nos queda, ¿no? Habla, gente, ¿cómo? Pero ¿cómo chucha han estado? La verdad no sé por qué parezco estar contento, porque solo el hecho de hacerme la idea de que voy a hacer un vídeo de Ñengo Flow, pues ya me dio un poco de miedo. Tengo miedo. Porque mire. ¿A quién de ustedes no le intimida, pero esas imágenes? O yo soy el único correlón. O puede ser que yo sea el único correlón, ¿no? Pero volviendo al asunto, hoy vamos a hablar sobre el Ñengo Flow, más específicamente sobre su voz. ¿A quién pero no le ha llamado esa voz muy característica? Escucha ese inicio. Yo sé que a los más duros los dejan para el final. Normalmente eso lo harían, ¿no? Cuando hay una colaboración entre varios artistas, pero para mí que esta música empezó ya con mucha fuerza ya en este tema, ¿no? Dime, ¿quién en la época cuando salió esto no quería rapear como ellos? ¿Quién? Puede ser que sea yo el único, pero realmente este tema fue muy genial y incluso estoy queriendo hacer una reacción, ¿no? Coméntame si quieres que haga reacción de los temas que resaltaron más en su época. Bueno, el momento que más me gusta, pues vamos a empezar con este vídeo que me gustó mucho porque es muy purito y hay artistas que pues ustedes, no sé si algunos le conocen a Jay Álvarez, como a Jay Álvarez que vemos aquí. Presentándote el tema junto a Nubi Yori. Esto aquí no para, mami, esto aquí no para, esto termina. Ya, pero espera tu turno porque este es el turno de Ñengo, ¿no? Cosas diferentes, no creo en monotonía, no. Por ley en la pista Yampi, matando la liga, full record, con estudio. Ya tú sabes, el combo que no se deja, espéralo por ahí el tema, que está bien violento, ¿ok? Tiene la voz un poco como tapada, ¿no? Bebé, que de devorarte tengo ganas, hacerte solo mía. Cosas diferentes, no creo en monotonía, no. Hay artistas que no sé si es por el desgaste, que tienen la voz no tan buena, se podría decir, por no decir fea, ¿no? No tan buena, pero para cantar cuando es el momento de cantar, pero es otra cosa. Lo desconoces y dices, ¿pero de dónde sacó esa voz? Gente, suscríbanse si les está gustando el video. Escuchen esto otro, vean este otro. Se podría decir que está con efecto o algo, pero miren que en la intro ya la voz es muy similar al canto. Miren. El combo que no se deja de Puerto Rico para todos los dominicanos, Nueva York, ya tú sabes, dándole duro, un poco de perreo para que vacilen las gaturrias. Escuchen. Tú sabes, papi, vamos allá. Poesía, man, yo creo en la bellaquera, en saborearte toda para ver cómo libera tu estrés. No te... Qué genial. Yo hasta ahora pensaba que el Ñengo era full efecto, era full arreglo de voz, pero no. Escuchen este otro. Es muy purito. Me gustó. ¿Sabe? Me está gustando hacer el vídeo del Ñengo porque encontré mucho material. Es un poco más cómodo de analizar, ¿no? Nadie como yo que te caliente y que te ves, te ha convertido en una reina y tu cuerpo nadie lo vence más y aquí estaré. Llegarle con tu amiga para matarnos los tres. Música. Mira ese rapeo. Y esa calidad de voz y rapeo, pero excelente. El piano y la voz de él podrían dar un concierto fácilmente, solo con eso. Hay que distinguir esas dos cosas. El parecido a la voz y la calidad de la voz. En Ñengo estoy viendo que es muy parecido a la voz que tienen las grabaciones, pero ¿por qué les digo esto de que la calidad de la voz del Ñengo es buenísima? Porque vean esto, no sé, tal vez ustedes ya sabían, ¿no? Pero yo en serio me quedé muy sorprendido porque vean eso. Que me dé cariño, me mime y me bese, la sigo buscando pero no aparece. Estoy buscando quien me ame. ¿Qué fue?
¿Qué chucha fue? Esa voz, pero en la salsa es muy característica y él lo tiene. Bueno, también se entiende porque es puertorriqueño, ¿no? Los puertorriqueños nacieron para la salsa. Escuchen este otro, fino de finos. Fino de finos. Y es que tú piensas que por ti yo estoy llorando. Te estás equivocando, yo tengo otra mujer. Ya este video puede acabar. Cierren todo, ya nos fuimos. Mis respetos a Ñengo. Ñengo sí que me dejó con la boca cerrada. No digas más nada. Es todo. Dos cosas que puedo rescatar que destacan muy bien de él. Les digo que es el rapeo, la improvisación, pero este tío no se mata, no necesita mucho esfuerzo y ya. Cuando uno tiene el talento, no demuestra que está haciendo el mayor esfuerzo y con lo mínimo que tiene, y ya le va saliendo bien. Es lo que yo vi de él. Segundo que podría destacar es muy versátil. Eso te diría. Yo creo que la palabra versatilidad encaja muy bien. Iba a decir otra palabra, pero encontré la correcta. Versatilidad. Es muy versátil. Se adapta a otros ritmos. Tal vez ustedes esperaban que yo diga otra cosa, pero yo aquí realmente vi full talento, full calidad y full versatilidad. En fin, esto fue el vídeo de hoy. Me acabé todas las palabras en Ñengo y pues, ¿qué les puedo decir? Pues la típica, ¿no? Coméntenme qué les pareció, si les gustó, denme su likes, suscríbanse, lo típico de siempre que les digo. Y pues nada, hasta la próxima. Álamos, chao.